ที60นาทีปีสไรเพียบสร้างปอดเมียนดับเบิ้ลกัมพูสตตัวบานปอดเมียนนังสไรเพียบสร้างปอดเมียนในกัมพูชีบ้านชิมาจนสุดทันสมกรบจุ่มเรียบสูตอนลกเนดากับปงเธอแกตามตันสนับการปฏิหกสับในตีปีสไรเพียบซาปรมีนบาดกรรมที่นี่คือยังกับปงเธอแกสายตัวปีมันตัวสายระบบมิเชื่อมันโดนทิพย์นุกรรมบิชีไปบ้านในทางให้ประหัวดับแรมการคายพอก้นชนำฉลาดไตรสัพพสักในปีปอนแปรมรอยหกสับแปรมนี้ได้ทั้งให้ได้ไตรในทางให้ตีดับแปรมปีแค่บีเนียนี่คือยังนึงจะใจปีพิษานเลยปฏิหนบอนการีแกปีอำเภอปกระลุยบ้านนครนนท์ก็ยังมีวิกมันจำนวนปีรูปตัวมือคือโลกไปปีใส่โลกจีนในยุคปฏิบัติในองค์การดมลาพิบกรรมวิจิบ้านสมอันยาดกรบจุดเรียบสู่โลกไปปีใส่บ้านบ้านวิกมันมีรูปที่บ้านบ้านวิกมันมีรูปที่คือโซดาลาไรมันเนี่ยสนับถึงอ๋อให้หนึ่งดังกัญญาราชนาฟังได้บ้างบ้านเอาคนบอกบ้านวิกมันมีรูปที่คือกัญญาอมรชนะกัญญาจีนปนในยุโรปในวิจุบารังอันตรจิตแห่งคาถา OFE บาสมชมเรียบสู้ดอกกัญญาราชนาบ้านจะชมเรียบสู้ชมเรียบสู้ลูกสาวให้ชมเรียบสู้บางปีใส่ผงได้บ้านขนมกันที่ยังในทุกไงนี้คือยังมีในโชว์รูมตัวในขนมกันที่ยังจำนวนปีรูปผงได้คือโลกเสื่อมลงให้โลกจีนในสัตว์ในนิติศาสตร์นั่งกันยาเย็นอยู่เย็นจีนในสัตว์มักปีสกอลไปเชียร์ไลน์นอนตอนมาส่งชมเรียบสู้บ้านในโชว์รูมในการที่ยังผ่องได้ไปบ้านการที่หกสับในที่ปีสไลพิบซาโปมิ้นคือยังกับปงไซต์ตัวละเอียดเปิลมีมองจับรามปีมองดอกมุ้ยดอกมองดอกปีทั้งในตรองตามละเอียดวิจุวิโยอัฟอัมรอยแปรมใจแปรมในริทนิพนมปิ้งวิจุอัฟอัมรอยปีใจแปรมในแคดเปเซียนุวิจุอัฟอัมปัดสับแปรมเบย์ในแคดบันบ้องนั่งวิจุอัฟอัมปัดสับแปรมเบย์ในแคดเซมเรียบให้ก็ยังมีการพัฒนาตามระยะวิจุบห้า FM ร้อยแปดเมกะเฮิร์ตในแคดก็ใช้วิจุสวิต FM ร้อยเจ็ดแปดเมกะเฮิร์ตในแคดโปรซัทนั่งจะพัฒนาหลังวันนวเรียมองแปดแปดมวยหลังเย็ดของได้คือในวิจุ FM ร้อยเบย์เจ็ดแปดในแคดบันทีมันใช้นั่งวิจุสวิต FM การสบเบย์เจ็ดมาพยายามในแคดกัมโปดกัมทีนี่ก็กัมปงการพัฒนาตัวชีวิตโอเลตุมโปเฟซบุ๊กระบบมาเชื่อมโดยสถิติในการวิจัยของหลายหรือมวยโลกเนี่ยได้เจ็บภาษาอังกฤษแทน The Cambodian Center for Human Rights ให้โลกเนี่ยอาจจะรวมไปเพียร์ซาในขนมกัมทีนี่ตามระยะตุลาศจำนวนใบซ้ายสายที่มวยก็โซนดับปรำมวยมาภัยก่อนมาภัยก็ดับปรำปีสายที่ปีโซนหกซับมาภัยก่อนมาภัยก็ดับปรำปีหนึ่งสายที่เบย์โซนการสับปรำเบย์มาภัยก่อนมาภัยก็ดับปรำปีให้โลกเนี่ยได้กัมปงทำการทัศนาเจ็บวิดโอในโลกตุมโปเฟซบุ๊กระบบมาเชื่อมโดยสถิติในการวิจัยโลกนี้อาจด่าเลยตัวสับนักน้องประอบคอมมันหรือก็สะเซจีสมนุนเลยก็ต้องคอมมันในบ้านของนายแบนช่วงนั้นก็ส่งมาจำนวนจุนของนายไทยรอดแกมันจะมาเตะอยู่บอลนักน้องการที่นี่ส่งปลาปลาเปียไปประกอบด้วยกองเสาท้อนั่งกระบบสกัดได้ทลายทโนจมพูเนตไตแบนกรรมวิธีหกสับในตีปีสไรเพียบซักปอดเมียนเพื่อการไซต์ตัวปีมังดับมวยดับมังดับปีทั้งไงตรังให้กรรมวิธีการไซต์ตัวจีวิดีโอตามประเจตตั้มโพเฟซบุ๊กได้มีอาศัยฐานแคมเบอร์เดนซันทาวฟอร์ยูเมนไรประสันบอลโลกเนี่ยจังมันเจนมาเตะโยบ้าหรือสมนุ่งโลกเนี่ยไอซูตามประเจตประอบคอมเมนต์ได้เมตรีบ้านทรงสวากลมกันกันที่ยังสาจิตไม่บานในทั้งไงนี่คือยังหนึ่งจะใจไปเพียรสานในเลยประเทศวัดแกรีแกอมปีอมเปอร์ปกระลุยไอ้ในขนมนิพองได้คือมีริคมันจำนวนปีรูปคือโลกไปปีเซโลกจีนอยู่ปัตตานีองค์การดำลาเพียบการบัญชีนั่งกันยาอเมริกาจีนญี่ปุ่นในยุโรปในวิจุบารังอันตรายจิตบ้านที่จำนำอารมณ์หนุนบงจังส่งอันยันสะสู้ก็โดยจีกาทลายจำนำอารมณ์หนุนบงจมพูในโชว์รูมยังสั่นมนยังเทือกการจะเจจมวยริคมันยังจังส่งอันยันปอนในโชว์รูมยังส่งอันยันฮับปอนแต่มาดองคือปอนปีเซนั่งอาต้องคือปอนลำเฮนั่งกันยาอยู่เย็นในจีนดิสันช่วงมีจีสมนูหรือก็จีจังไอปอนบางแห่จำนำอารมณ์คล้ายสำหรับประเทศอันบอดยังทั้งไงนี่จังนอเปดับปอนลือดาวเปียแทการีกากระโดยจีการีกาอัมปีอัมเปอร์ปกรลุยนี่
Thật ta xâm rạp ổn, ổn dô bạc nà đà hay xâm máy khơi rụp hiệp bạc nà đà ổng bì ổng bơ bốc rồi lùi nếp hẳn. Chẳng xông chung tư ổn bảo lùm hay môn nế. Chẳng xông chênh ổn lùm hay tạp ổn miên châm nạp rõm bạc nà đà chung bố hợp bất thiên đà bọn nếp hẳn. បាទពីបឋមខ្ញុំណាសូមសំខាន់គុំប្រធានរដ្ឋកម្ពុជាបាទខ្ញុំសូមគោរពជំរាបសួរដល់វាគ្មិនទាំងពីររូបនិងសូមគោរពជំរាបសួរដល់បងបងដែលជាអ្នកដឹកនាំកម្មវិធីនេះបាទនិងសួស្តីដល់មិត្តដែលកំពុងតែស្ដាប់និងអ្នកចូលរួមទាំងអស់គ្នា បាទចំពោះខ្ញុំជាការចំណាប់អារម្មណ៍របស់ខ្ញុំលើពេលដែលខ្ញុំឮអំពីការរាយការណ៍អំពើពុករលួយគឺខ្ញុំគិតថាជាការសម្ដៅដល់ការដែលយើងមើលឃើញអំពីអំពើពុករលួយហើយយើងរាយការណ៍អំពីអំពើពុករលួយនោះដល់ស្ថាប័នមានសមត្ថកិច្ចណាមួយដែលជាស្ថាប័នរដ្ឋឬមកក៏ស្ថាប័នសង្គមស៊ីវិលដែលអាចជួយឃ្លាំមើលអំពី បញ្ហាអំពើពុករលួយហើយចំពោះបញ្ហាអំពើពុករលួយនេះដែរវាគឺជាបញ្ហាមួយដែលធ្វើឲ្យប៉ះពាល់ដល់សេដ្ឋកិច្ចជាតិប៉ះពាល់ដល់ប្រជាធិបតេយ្យប៉ះពាល់ទៅដល់ការអភិវឌ្ឍធនធានមនុស្សជាដើមបាទអរគុណណាស់សម្រាប់ចំណាប់អារម្មណ៍បងលំហេងបាទអញ្ចឹងសូមងាកមកខាងបងស្រីយូយានវិញម្ដងតើបងស្រីមានចំណាប់អារម្មណ៍ក៏មានការយល់ឃើញបែបណាដែរចំពោះប្រធានបណ្ឌិតជើងនៅថ្ងៃនេះ ថាជាដំបូងក៏សូមគោរពជំរាបសួរពីក្មេងទាំងពីររូបហើយនឹងបងបងដែលបានរៀបចំកម្មវិធីនៅអ្នកទស្សនានៅពេលនេះសម្រាប់លោកខ្ញុំចំពោះទស្សនារីការអំពីអំពើពុករលួយគឺខ្ញុំគិតថាគឺជាtopic ដ៏ល្អមួយគឺថាអំពើពុករលួយនៅតែកើតមានឡើងហើយដូច្នេះបើសិនជាយើងបានពិភាក្សាហើយបានរាយការណ៍ទៅដល់អាជ្ញាធរមានសមត្ថកិច្ចឬមួយក៏អាជ្ញាធរយុតិធម៌ហើយ ធ្វើការអន្តរាគមន៍ទៅលើអំពើអស់ទាំងហ្នឹងគឺជារឿងអស់ហើយយើងឃើញថាអំពើពុករលួយសក់ហ្នឹងនេះគឺច្រើនគឺតាក់ទងទៅនឹងការសូកប៉ាន់ហើយចាមានតែប៉ុណ្្នឹងទេបងបាទបាទបាទអរគុណបងស្រីយូយានបាទអញ្ចឹងជាបន្តមកទៀតនេះខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតធ្វើការរៀបរាប់ត្រួសត្រាសផងដែរអំពីចំណុចដែលយើងធ្វើការជាពិភាក្សាគឺយើងមាន4ចំណុចសំខាន់ដែលទី1យើងនិយាយអំពីនិយមន័យនៃអំពើពុករលួយ ទីពីរការរៀបការអំពីអំពើពុករលួយទី3ការប្រជុំនិងការផ្ដល់សវត្ថិភាពទី4គឺសារខ្លីពីវិក្កាមិនអញ្ចឹងជាដំបូងនេះគឺយើងនឹងជជែកទៅលើនិយមន័យនៃអំពើពុករលួយដែរក្នុងនោះយើងឃើញថានឹងជជែកអំពីមូលហេតុក៏ដូចជាប្រភេទនៃអំពើពុករលួយផងដែរអញ្ចឹងខ្ញុំសូមជូនទៅកញ្ញារចនាថាតើកញ្ញាមានចំណាប់អារម្មណ៍បែបណាដែរហើយមើលឃើញបែបណាដែរចំពោះចំណុចទាំងមូលហេតុដែលនាំឲ្យមានការអំពើពុករលួយ នឹងប្រភេទនៃអំពើពុករលួយនេះបាទសូមជូនទៅកញ្ញារចនាបាទចាមែនតើចំពោះអំពើពុករលួយដែលយើងឃើញកើតមាននៅស្រុកខ្មែរនេះវាជារឿងដែលមិនមែនជារឿងថ្មីទេយើងធ្លាប់ដឹងតាំងពីមុនចូលធ្វើកាសែតយើងធ្លាប់ដឹងធ្លាប់ឮ ធ្លាប់ប៉ះទាំងខ្លួនឯងទៀតក្នុងរឿងពុករលួយហ្នឹងហើយតាំងពីទូលរហូតដល់ធំយើងនៅតែឮអំពីរឿងពុករលួយហ្នឹងថាមានកើតមានអ្នកនៅស្រុកខ្មែរយើងហើយរហូតមកដល់ឥឡូវ30ឆ្នាំហើយដែលខ្ញុំរស់នៅស្រុកខ្មែរហ្នឹងហើយឃើញថាវាអត់ដូចអត់ដើរទៅណាអត់មានការអភិវឌ្ឍទៅមុខឬមួយការលំអឬអជាងមុនអូខេកន្លងមកយើងឃើញមានការបង្កើតអង្គភាព ACU ដែលជាអង្គភាពធ្វើការលើអំពើពុករលួយហ្នឹងប៉ុន្តែយើងឃើញថាការងារបោះគាត់នៅមានកម្រិតហើយយូរយូរម្ដងយើងឃើញគាត់បំបែកសំណុំរឿងណាមួយដែលគួរឲ្យចាប់អារម្មណ៍ប៉ុន្តែក្រៅពីសំណុំរឿងដែលគាត់ចាត់ការហ្នឹងថាតើមានរឿងផ្សេងទៀតប្រមាណដែលត្រូវបានមើលរំលងឬមួយក៏ បាត់ផ្នែកបាត់ចំណោះធ្វើមិនដឹងមិនលឺខ្ញុំគិតថាបញ្ហាប្រឈមខ្លាំងនៅស្រុកខ្មែរដែលរារាំងមិនឲ្យការអភិវឌ្ឍស្រុកទេសយើងនឹងដើរលឿនទៅមុខបានហើយយើងគួរតែចាប់ផ្ដើមមូលដីអាវហើយធ្វើការឲ្យបានរស់រាន់ដើម្បីជីករឹសជីកគល់បញ្ហានឹងឲ្យបានស៊ីជម្រៅហើយលុបបំបាត់វាចោលតែម្ដងបើមិនជាអាចទៅរួចចាអរគុណ បាទអរគុណបាទកញ្ញារចនាបាទអញ្ចឹងសូមងាកមកលោកពេជ្រពិសីវិញម្ដងថាតើលោកមានចំណាប់អារម្មណ៍បែបណាឬមានការយល់ឃើញបែបណាដែរចំពោះ
mùa hè đến năm mấy cái miền bắc lối cả đôi chỉ prophet này ở bắc lối miền bắc mà prophet này bạn xong chun tới lộc bệnh bị say bạn bà xong một quân là chúng tôi mình chạm một đôi sân núi Campuchia tại lược thiên bản sông khán hay tuyên việc mình cả đôi chỉ ôn dụ chun piru này cho luôn được một cặp đôi chỉ tuất nã tiền mà tệ hơn từ lược thiên bản sông khán thay đi môn năng dương châu tại đảo Phuket rồi có tụm rồng này ở bờ bồng lối dương dồn sân tam bờ bồng lối dương vậy ở bờ bồng lối cứ chỉ cả bầm pin làm này rồi có dương dây sắm anh thắt cả para làm này khóc làm bấy kênh bảo anh vô bây giờ cứ luôn ai bây giờ ai cứ chuẩn nè cứ chỉ cả bầm pin làm này làm bấy bán bây giờ cứ luôn ai có bây giờ xem nhạc hay cái chuẩn hay hôm nay cái này bên này tạm này nó cứ đòi chuẩn đòi riêng từ tiền nơi khăn ông xung cung đợi thị chia tập tài bên này tạm này nó cứ bên chia bỏ rót chia nẻ chuẩn gót bỏ xin áo chuẩn gót chia nẻ cắn hỏi con bài tì dơ hôm nay để gót bàn bỏ đòi chuẩn đòi bỏ rót nó cứ bà khóc đâm bấy trên đánh luôn này và nó chia bộ phê tư tư này bộ phục lùi bơ bốc lưới dương để dây xàm mạnh tứ nơi bê đại dương tự tui cho xe vào xa thì nạp châm xe vào ốc rung xe vào sục phiếp và bà sân thì dương trong áo xe vào bàn lít cư dương bà bàm chụp bài xì xâm nộp sụp bàn và chẳng ca xì xâm nộp sụp bàn có chia một chụp bài mối nước mong ca bật bơ bốc lưới ông bơ bốc lưới miên pìประเภท thầm thầm dân trai chia chân cao ông thì chọn mà chân cao ông thì muốn đại dương hay là thá ông bơ bột lối thanh thầm gram corruption thì bí cứ ông bơ bột lối thanh tội petty corruption hơiประเภท này ông bơ bột lối thanh pì ní dân bài trai tôi tự tạm ngày xem xe này ông bơ bột lối tiền của tôi họ ta cá gì sầm nộp sốt bắn cứ bộ rạp dưới thị trang có dùng ông bí ca sĩ xâm lọc sốt bàn nâng ca đọc đồ chỉ lôi thầm bây bàn xe và lươn rồi có bàn xe và vậy để dương chọn bàn chỉ đàm bần tác em bộ phục lối miên cho nên tùm rung xe điệt và hay tùm rung tặng nút chung cá ạ rụt bày đại dương bị bạc nâng nông ca mở khớ nhai bị bạc bình chạy ưu tư ho tùm đọc ho bây giáo và tùm đọc ho bây giáo có chi phần mũi này tụm rung mũi này em vừa bổng lùi này mà ưu tiên hoa tha ca bằng khóm ca bằng khóm bằng khóm chúm rạc tiêu bạc mà rừng nâng chừng khá dương ạ sơ đăng nghề bằng tái ca bằng khóm bằng khóm chúm rạc tiêu bạc rưu cô ca đã xâm biết bạc bàn ấy mũi xe nhá nâng cô chia phần này vừa ở tụm rung mũi này em vừa bổng lùi này ưu tiên hoa tha dương dục ai cả sao tới rột cả cho bình chỉ khi ấp tia dương thì khi ấp sau mà dương băng lôi cầu lực cả liềm liềm thì có bình thái kia thôi ở đi tệ vị trí smart smart lâu đại dương miên cùng nghiệp mối đại dương tha thử tạo băng lưới năm bảy bàn chành nâng cái hai extortion miền này tha chấm đặt tiệp rạ tam vị trí thêm xe nơi bê kha nơi con ông croc khăn đại dương cầm bông đại bà rong chỉ sẵn có nâng extortion nâng cái ai bắt đầu từ lứa ca chùm rất bằng cách bằng khóm ngay phơi phê từ tiệp và nơi nông cổ khăn cạp dụng và trang bờ bụng đôi xã co là lớn cái mình trong tay bình nứt từ lứa ca đó đôi chỉ lôi thì tùm bây tại ca đã cùng niếp từ lứa người ri rồi cổ bỏ rõ cái đấy tầm bây bàn cái hai thang ca chùm nâng này phơi phê nâng tầm bây đó đôi ấy mùi nâng cô chia bộ phim mũi này ông bước bộ lùi đài ông bước bộ lùi cũng tùy hoa tha cửa sang tạm phụ này giống cô chia bộ phim này ông bước bộ lùi đài hay cái lại nít nhưng xong chúng chúng ta bố đọc bị chát có mình toàn vô chú bác tù lùm tù lý tì ông bí ông bước bộ lùi nó còn bị chán còn vô tha bộ lùi nó tỏa đọc đầu lùi tạm bật tới xài xài lai tạm phụ này giống ấy nó có chia bộ phim này ông bước bộ lùi đài bà fraud cái bệnh lõm cây bệnh lõm á nè ưu tiên ho thay dương thời clear ai cả xa
hệ thống vật thổ xem xem dương lại bảo lòng vì cây bạch nè bảo lòng ai cả xa xem xem tới đâm bây bàn khlêm vô lưới nâng cô chia bộ phết nê bơ bụng lùi hay bộ rác vị trấn đăng tài bộ phết bạch nâng thì kênh bảo lòng xin xâm nộp sốt bán nâng bụng lùi hai ông bơ bụng lùi tài chỉ ca bụi bảo lòng thông xâm nẹp bất tên nạc đói hay nông nốt Campuchia phụng đáy cứ ông bơ bụng lùi nâng nông vi sai nhiều bài political corruption mà hai bước bước lối nước bắc vào thung thung lâu nát đó cô vị sai chẳng ai bước bước lối trang bảo màn nước hai bước bước lối khnạp thông nước ai rìa rèn đó đầm ná ở bắc Campuchia chụp từ đầu bờ tây đại miền lịch thị diệt thập tại bờ bắc ai chơi rìa rèn đó cả anh nuốt chụp bắp bờ cọp đại sệt kíp và đi tới rót sau rìa rèn đó cả áp vật sệt cái chết và thôi ơi sẽ được cái dưỡng thẻ thói miền này thay dưỡng lụt lọt và nắng dưỡng ai quân được bị tự tiệt và ủ tựa hoa thằng cầm chiếm miền cầm nán sẽ được cái khu chỉ cả bật xa mũi cầm bật tay bởi dưỡng cặp bật thói rồi có lụt một bản phương phụ lụt bàn cho nán cầm bật tí ai chúm nânh quân được bị tự tiệt và chẳng phụ phụ lụt lụt bác bọt quân thông ngô đó là không bị sai thằng ọ luôn đang ca tự thủ bàn cho tự thoa dân cùng ủ tự hoa ca rùm lộp đầy thli và bê trông cắt bà bòn tà lạ ca nâng ổng bơ bực lối ai rìa rèn đo ca viên chay đòi ở nhà thố viên xe mặt được cách nâng bà gọp đòi dự tự thoa bà gọp đòi phiếp xoa phiếp nghi chạy đào chẳng cứ bơ bực lối bác bò đòi dự tự thoa dân cúng đại dương bản khơn chi hồ hài máu nóng núp chi bị xét cứ bác bò thôn có đò chôn nghe rồng cụ rồi dùng hai thang nẹ tuần sau nẹ tuần sau nó cầm nẹ tuần sau nó có mình miên là tập hiệp mình miên lời cạ mình miên làm na mình miên sai sai lại tự đọc bảnh há bọc qua tên ở bên đây có chụp hỏi thì ai tôi tự biết nẹ đam miên làm na chân miên lối còn ai para bọc lối nó ca di sầm độ sụp bắn nó đam bay thì mỗi còn ai bọc qua thơ khó còn ai bên chia nơi cả nó vật chụp bắp cái hai event chết tiếc nè cứ kịch kịch giật thì thò cái chuyện được thọ bán ai bờ sân chia nè ọt lùi vĩnh cư quạt mình bên một số bãi và hai chia quạt mình tới bàn kề giật từ trục đã rồi co thưa ca cắt dịch đây đòi trầm tới nâng giật từ thọ thì hai dân khơi bản hà này cư cho bình trang ông pi từ tập hiệp chặt tay nước Campuchia đại cổ bông cát miền trà anh đá hơi lại ní co chia chùm đất mũi tại rồi thải bát rồi tại trục bình đất mưa đồng bấy thần như tha ca lụt lo sẽ được cách chỉ đường và sáng có bàn tay ca bàn chạy trọp là mà việc kia ca thần như nơi dự thoa sừng cúng cô chia cách tập và cách mũi đại dương tới vừa đồng bấy ao miên sọc cả đồng rồi mình đi rồi viếng và chia bờ đại ruột nơi con sừng cúng tại mũi bạn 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 ở con lộc vì say bạn dừng khơi tha bật chụp bọc bài mình tên bẹp bòn tận năng vậy tới chị ông bơ bọc lùi có đôi chị bọc hết này ông bơ bọc lùi này chân dừng khơi tha tại bây giờ bộ đội này dùng khởi cứ xâm lăng từ lời ca bộ lối tam bây giờ ca bộ đội chỉ thả bị ca ấy chạy đám mình ta khởi tham ca lực là ca bỏ sai được bao lâu bởi xây dựng khởi tham cứ miên tràn từng rung này rung tiếng xong bởi ta ca thưa ca đầm lá ca ai cả xa ca thôi miên ca dự trao có được chứ ca bằng khất khom nà mùi để bẹp bòn từ nâng cố đau với muốn có chặt tục thái chương bờ bộ đội lưới phòng đài chúng nó không đi dừng đại dương nâng chơi chơi vào tầm khăn trong đội mũi tiết cứ tệ tông từ nâng cari ca ông pi ông pơ bốc rồi lùi chẳng xông chun tới cái nhà ra chân á vẽ bon từ nâng cari ca ông pi ông pơ bốc rồi lùi nên nó không vị trí chỉ vẽ cái đôi chỉ nó không vị sai xa bờ đồng biển bình thà ta nệ xa bờ miền cái đôi chỉ bờ rọt ai thưa ca đo ai thưa cari ca từ ca nệ xa bờ đồng biển hay nệ xa bờ đồng biển thưa cari ca bập nào đấy chấm pu ông bơ bốc rồi lùi nị bà xung xung tới cái nhà rồi chân nạp anh. Chà, con dự thân, bản thân tới nước nông vì sai xa bộ đồng miến, lùm hô này ca ri ca ông bơ bốc rồi lùi nâng, nơi miến lạ cả nạ, tốt hai nâng phôi xuôi bản thân vô tha, ca ri ca nà muối tệ tông nâng ông bơ bốc rồi lùi nước nông ลมพอสไลพิบซาปนเมียนดาลรัฐบัตรอดไงนั่งเบียปราการประชมดอนเนี่ยซาปนเมียนโครนไอ้จิตุเต้เมเปดาลเนี่ยซาปนเมียนตัวตัวบานสิกเดริกานามูติปิชิปรอดเตะตรงอำเภอปุกระลุยยิงตัวตัวสตาปันตายตุนตุนขณีนั่ง
process lom dap lom dai de ka tveu podamien bos jeung jeung trou chlong kat ka tieng ptuat mun ning jeung cheing psai ampi podamien ning chang jeung ban secretary ka pi pichey prot hai jeung yo te tieng ptuat chmuoy ning paphop phseng phseng tiet dai pek puan knong rueng ning tha ta rueng ning vie pat chea kat mien men ru ko ot mình men tha bê khá bê chìa bọt lúc rê ca mà tham dự nằm bê bọc lùi nâng cạt láng hỏi dương đẹp tôn từ nhà thô bạc đế sát dương mình sai thì dương sai được nghĩa ta còn tại côn nộp hiếp rưu mùi có sạch rưu nó bê miên phiếp châm rộng châm ra hình chẳng tố mình cao bạc đế sát bị phía kì mà kháng tiết bình tay dương này tập sai hình chẳng còn là tha bê khá ở đó sai ở bán si châm rơi tớ dương bị bạc nâng thơ cô được nhưng được làm một nâng chân thảo vì chụp bằng hà và chốm được nông lùm ho sẽ thiệp xa bó đồng biên đã phối xử rồi ngay nâng hay tiếp bí tiết cư bó đồng biên đã tổng ẩm bơ bó có lùi nâng cư dân bó bạc xa phải ngọc mềm tên được bóng bị xây bán được làm một nâng ngay thà ẩm bơ bó có lùi vì chìa rương đà mình bên mình thà lùm ho mũi nâ tỏ tầm biên nạ sộp hay nạ dồ nóng bàn về hai tham bờ bọc lưới cát trong bề khác riêng bọc lưới nâng cát láng vận tải du thà chập đam pin nạc kê chuẩn cá về miền được thà mong bị giải lực láng thà u thọ thà sĩ sa thị nạn nâng mua chỉ tu tới bị chia bớt lục chia sứt bọc quạt thời từ tuột bàn sĩ vá nâng vận tải ở nhà thô quạt mình để thà vừa lùng pạ nông ca bây giờ bắt đầu tôi tu cho sự vả năng ban chẳng hay bây giờ bắt đầu bậc không chết sốc anh chẳng tới đam bấy tôi tu ban sự vả xa thiên hạ năng ở ban lươn chẳng hay cứ bây giờ bắt thả dừng thả sầm biết bị cả tôi tu ban sự vả xa thiên hạ năng thiệp dịu dàng chung rồi nhảy quạt phường bơi bọc lụi năng chẳng vi bà bà đá rừng năng dừng su thả nhẹ nạt khô nhẹ nạt trời hình chẳng vi chúng ta dùng tiếng tập bồ đề miên hỏi dùng thân thay mới thả chân anh được hạ bản tay rồi nên dùng tài trí càng chẳng còn là thả bộ bạc vừa mình tên vừa bề khác bà dùng sai mình bàn trầm trớ rồi mùi có sao chưa mình bàn cục chung chối hỏi đó được cố tế trong cõi tớ bây giờ bỏ rốt để đà rộng cổ hồn anh hay bị ạ thật bọt cả sát bỏ dương thiệt chẳng dương kích tràn môn bê thư dịch đầy rì ká rồi thư bỏ miền nam mối tệ tông thường bê bục rồi lùi chá ọc con bạn ọc con kênh nhá rạch chân này kênh nhá rạch chân này nhóm xong trong bản tham mà chúng nói tiết xâm rạp bây giờ bỏ rốt lộn trên rì ká ai thật ta hạt vấy ban chi quạt thờ dô tha ká rì ká bì bỏ bục lùi nguyên miên xa rạ xâm khán xâm rạp con hay nợ khăn nụ phong đá con ai miền ca bà rom ai miền ca phơi khay rồi còn miền ca bị chôm nam mùi xâm nhập bộ quần thà ta không niêm bị chưa bỏ thà ta còn ai thưa ca rì ca bạc nát đòi miền sản phẩm phim hay đã còn dừng ai gì bàn thai còn vô thà ca rì ca phim bờ bực rồi nó cứ miền sản phẩm khăn xâm nhập bộ quần chà xâm nhập bị chưa bỏ tụ tới đà lục chua bật tia rung mùi cỏ rong cứ đại sa tạm bờ bực lối hay lục chẳng rì ca mà cắn nhà sa bờ đầm biên đầm bay ao nhà sa bờ đầm biên chui từ xe đường nắng chui sập sai đường nắng chui bộ quạt đầm bay sài rọc chui từ thua kinh tế tha ở vậy là dân thọ phơi cả lòng máu cứ bê khá nơi bê là dân ban sạch đầy đầy cà pi chui bớt dân ai thua ban khăn ông cô ca anh nam bậc na còn là tha miền sạch đầy đầy cà pi chui bớt máu dân từ tuổi ban sạch đầy đầy cà pi lục hai dân vô từ sau chui hai sớm kết bắt to chẳng dân vô quát chia bộ phục mũi để xâm nhập tự tu bồ đề miên hào dương sáu ngày bộ phục sáng sáng thiết hai anh nâng bước tầm khăn và sân chia bộ chia bộ hoạt lục mình chưa rùm rì cả vì ẩm bơ bộ khổ lùi tế thỏm ra tên nhạc sát dương mình ban cho tự căn dương mình ban cho bộ tế bánh hà năng tòa như chạy tờ sử dạp chẳng hãy dương mình đăng tế bê khá là hát nà tôi ta mình cả cho rùm bì bì chìa bà rốt tự dương ai rùm khá nia chiên tờ quả cọc cài rừng nâng rừng mùi có bạc chùm hó bạc bằng hàng rừng nâng tự căn xa thế nạ chôn rừng mùi có ả nhà thô thân nạ lứ ở bàn chế điệp tham miên rừng nâng cạt làng mẹ nơi tàm một lần tháng hay ở quạt đọc sài rừng nâng nâng xâm khắn phù tha bà sân chia bà rộng cửa hay lộ mình đi cả tế
cứ rừng nâng cứ đọt bàn thế nơi ta chọp chọp bẹ hai chân ca vì mình chọp bẹ thỏm đá thì vì cần ta nhẹ nháy đọt sài lại ngủ chân nó phụ thà bạn nhá càng là tục càng ta yếu vì càng ta chung rung chung ra hai nâng rít thùng chân càng là đại viên nơi tốt nơi lợi vừa tâm chạp đá mình chân bà xin chị ạ tớ rút lục ạch rì ca chun thỏa mặt đá tới bà xin chìa ông tôi bộ lưu cát mà làng mới nơi tham mùa lửa tháng vì chú bác chìa bẹp bọn nâng ở nhà thô bẹp bọn nâng nẹ miền lưu cạ chả ra nơi khăn mùa lửa tháng nâng anh chẳng bà chìa bà rốt tờ rô nẹ tặng ơn nâng ọt bàn tì rô cả sát bàn chả ọc bàn bàn ọc con kì nhà ra chân này chẳng xong nghiệp mọc lộp bì xây vành bà đó lộp bì xây chẳng khơi tha bẹp bọn tà nâng ca rây ca ông tôi bộ lưu lưới ní chỉ hiện nông ca tụm đẹp tụm nông nông ca để dễ ông pi đường nâng tề chẳng hạ tá phụ quan ai xoay rong rong gò ai miên một chỗ bài nạp xây tiền một nâng khơi thằng nhà đây chỉ là bàn được lòng pi cặp đó nơi rừng rào biển bờ cùng đối tư can để xa phong biển ta cào pi cặp đó tam để dễ xa phong biển ta chưa bờ lộc ai đó tam một chỗ bài nè hay phơ bắp nè bởi bữa sinh chỉ cố phụ quan miên ca bờ rong miên ca phê khai từng địa bà sông chun từ lúc bị xây mà bạn ở quân trang ca châu rùm pi bị chìa bọt ca châu rùm pi sa thiên ạ chun pi nẹt sa bọt đầm miên pi đại cụ bẹp bòn từng ó nâng con ông ca bị giật trắng hay đi ca bơ bọc cột lùi nâng cứ chìa rừng sông khan bên tèn nâng con ông bắt tê đại kê miên chăn tẹt nâng con ông ca cắt bẩn thoi rồi còn lục bẩn bơ bọc lùi bàn tay mà đón cứ cảnh sát bắt bắt cá chỉ biết xét chỉ mối bồ rót bọc luôn nước nông cá ri cá nước nông cá châu rùm bắt đầu chỉ phò tán nước nông cá châu rùm bắt đầu chỉ xã khai phía chỉ xã xây chỉ bò đầm biển nó cứ chỉ rừng sông khan bình đèn bộ thò mặt đá cá bị chụp chăng bờ bờ lối mình men chỉ rừng sùa đọt sải rồi có sùa sầm cây tì miên lệ cả nã smok smai rồi dần đằng hết tha ca tụt bình bờ bọc lối cứ cái chán thôi lá đau sầm ngặt và đau nơi bị cọng tóc hơi nơi cái lạnh khác cứ dương của bạn sai chiều nè bù chỉ cả đỏ đầu mũi đái chán tại phía kia tại tôi tới đại bẹp bòn chẳng đầm bay vòng bay sầm nóng mà riêng xem bẹp bòn bọc lối nó cứ tìm tia ở miến cây sạc cá tìm tia ở miến pho tang chuyện lẹ mình tèn và hơi nhà thô nè ăn vật cho bà nó cứ quạt vào bà nông cao sẽ chiếu sự kế nè bà sân chứ mình miền ca châu rùm tì chẳng ca châu rùm rì cá rồi bà bố rọt nâng chi chùm hiên mùi xâm khăn bằng tèn hay ca châu rùm bằng to nâng nông cao bà đọt phát tán có chỉ rừng mùi rất tài xâm khăn từ tiệt và chẳng chỉ rùm máu miền này tha ca châu rùm rồi bà bố rọt nâng cứ chi bằng tèn tức nâng nông xung cung chi tập tái nâng nông đọt thạ thông nông cao bà chí cứ thể nìa ca châu rùm rồi bà bố rọt nâng tụ bây giờ nó không có khăn để cả rì cá nó có thể nhiên đổi cho bạp tài bố rót miền sức rì cá bàn và dù thà ta dương rì cá tên nạc lạc và bắt chở bọn đấy nó không có khăn cho bắp cứ bố rót đang ốc miền sức châu rùm nó không có rì cá rứa có miền biểu bản đăng rồi bỏ luôn rứa có miền phó tăng xem này luôn kết thả à chia chùm nuôi đó ông có phép chàng bước bước lùi cái đây chúng nó đòi bố lý cái đây nó không cả nó bọn cho bạp nó cứ dương miền sật rì cá từ tam dân là cả cho bạp hay ông có phép chàng bước bước lùi khang lốt miến dân là cả rì cá lời cả chạy lẹ và còn miền sân tài cốt một số bái trang electronic email trang bọc xung bót đại dương khơi nơi cho anh cái lãi nơi cái lãi xa thiệt là nát nơi tam tì cỏng rồi có khách rồi còn nơi thì cần lại cầm bạc xà khum cài lại thân nạc rộng chiến ấy dân khơi miên và học xe một nâng hồi bị chưa bỏ những ai đã đòi tranh mốc của bán rồi có lẽ mốc của bán và hay bằng thêm vì nó thực tiết còn miên cái hai tha hotline còn miên tu sập tại ai kẹt tông rồi hạ cứ miên lệ tại miên sạp nâng cứ dân ai tu sập tới ai bắt đăng của bán và rồi có xu bọn miền của bạn hồi mùi bình tiết đại dùng khăn nó cứ bố rót ai từ cả giả lại tạm đoàn từ cả lại anh ta chia cả giả lại tì tăng lời ca rồi bọn kịp nó đang bị bình chun bọn miền từ đó thấy
miễn thật là cách đảm bày ở quạt bình đất mờ nâng bởi dương chóng thưa ca rì ca rì có đắng rì có bắt đo bắt đầu miễn xem xây bắt tăng thành lại nâng cứ dương pra dương là ca rì bỏ rọt miễn sạp chùm rơ tì mùi chùm rơ tì pí ở sân chìa bông bôn bà chìa bà rọt kết tha ca rì ca từ ông cấp hiệp trang bởi bộ lùi rì có ở nhà thô miễn thật là cách rì bỏ rọt nâng luôn kết tha phải chỉ mình toàn chọn thế hay xong dục bóp này cho bắp xong dục bóp miền bạc thông dẫn rồi cả này nâng ai một máy đó luôn ai phó có ai xong ca bật xa xem xe vì ông ca xong cũng gì vợ và đại dương hai tháng ca bật xa này cho bắp dương mình miền cái tập cách dương mình miền bộ phần sức này cho bắp nơi khăn ông ca tự tu dục bị bệnh đấng rứa co dục cả này xem xét một thưa ca sừng kê tì và tu nè tì rồi bỏ ông ca cùng gì với cứ mình miên cái tập cách lời cho bập đại thử thưa ca tổ tu bị bệnh đằng rồi có sừng kê tì gặp hàn nó cứ chạy cho bập vận tải dương ai đo chi dục bỏ này cho bập đòi nè chủ niên chỉ mê tử vi và chỉ nè ai cái tê cho bập hay mê tử vi tự tiệt và nên thà quát miên sức đo dục bỏ tang lại nắp bắp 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 cái lại này cho bắp nâng nơi chiên rồi bật tiệt và chả hay cam bưởi dương cô vào ra dùng cái này tại dùng cái nâng cứ dùng đó chia mặt tệ dùng đó hay bật xa này cho bắp tại bản nông dương mình miền sệt sệt kê thì tiếp tục gặp khăn sệt kê tu về bản đăng chia gặp khăn rồi bỏ rập tháp bị bà chẳng ngờ bờ sân chỉ bỏ rập kịch tha cả này bỏ con nâng mình toàn miền phò tang cột cón rứa co trâm tại suy dụng bò này chồng liền cái này cho bạp sân mê thử vị sân còn ai một trẻ tôn ông ca làm tiếp đồng bây xong dụng bò này cho bạp đằng bàn cơ bản tá ca thòm đá dựng đằng này nét đài đọc sai rứa co sừng kệt rứa chiên tờ đo ca bằng crab bọt đồng bực bục lùi nó cứ chỉ đang sử dụng cách dụng bò ông hiệp trang bực lùi chẳng chóng chóng bờ sân chỉ bỏ rập kịch tha cọt chọn run cả này để cọt miền nâng từ lừa và tỏ tiết cứ dương chi mình phát âm pi ca prapra dùn ca rọt thì và chẳng hạn mình từ ví ai ao dự bò và thay tới hay bồ rọt dương để cọt miền phật tá hay miền ca tăng chật hà chọn đọc sai bản hà nâng từ lứa cứ dương nâng chui chi dự bò hay riệp chọn ai cái xá làm bậy ở cọt ai miền là tập hiệp tệ tốn đòi miền phật tăng lọ chiên môn để chật âm bạp con ông pi nịt tệ thì đã nút tận đo nhà thầu đất còn lại đi cả bạn hay khi ông số mình thay một tệ nơi nông số máy đi chỉ thấu số máy lợi nó cứ nhưng kịch thà bảo sinh chia là thà bị bá ai kịch cứu ông pi ca riết chom chia mobile app và rứa co chia web page nào mùi để miễn sản phẩm tập hiệp bằng phật nhưng ai thua bán hay nhẹ chấm điện hàng ICT rứa co nhẹ để miễn chấm điện là nông ca điệp chom chi mobile app nâng cốt bậc cao chi ai chui bàn nơi nông cả điệp chom chi mobile app mui đại ai ao bồi rót những ri cá đào thì mui sẽ vào tập hiệp tìm biết đào nghe sầu cứ cốt miền bản há cứ cốt còn châu từ app nâng hay cốt ri cá tại mặt đòn nhưng kịch tham mà đào biến dương cụ tại para kịch cụ ông pi cá điệp chom mobile app nâng đầm bay đào là tập hiệp ao bồi rót những ai ri cá tam bậc con digital bàn lươn của lớp bộ rót những para smartphone cứ miền phía từ lùm từ lì của xóm và chẳng riêng chiết vô ở cả rồi có cả chấm nành nít này cả para technology nít đam bay chấm rồi nhồi bộ rót chỗ rú hay ai bắt đầu chia bộ miền căn tài chán chấm bộ rót tháp ba nước nông dục tình cá và dục trang cắt bàn thoi bộ lối này cam bồi chia này và ông quân trả bạn ông quân mà lục bị sai bạn nhưng khi tha cả đi cả một bờ bậc lối khi tham biên bị thiên xem xây tạm bây giờ dùng cả rót có đôi chỉ cả bậc sa phải chụp áp cho mũi nâng hàng ông cả sùng công siêu vật chỉ đám ban hay chỉ bậc sa nhưng khi tham lộ bị xây ban được làm chỉ ăn được sa có đôi chỉ cả được làm bị cả prapra mobile app nhưng khi tham nơi bắt bón đi cả prapra bị chơi nơi không cả
ពិតជាចូលរួមចំណែកយ៉ាងសំខាន់ហើយមានភាពងាយស្រួលដល់ប្រជាពលរដ្ឋយើងអញ្ចឹងយើងនឹងជជែកអំពីសវត្ថិភាពវិញម្ដងសវត្ថិភាពខ្ញុំចង់ជូនទៅខាងកញ្ញារចនាសម្រាប់អ្នកសារព័ត៌មានដើម្បីធានាថាអ្នកផ្ដល់ព័ត៌មានក៏ដូចជាផ្ដល់ហេតុការណ៍អំពីអំពើពុករលួយហ្នឹងថាតើយើងអាចមានអ្វីដែលថាធ្វើឲ្យគាត់មានអារម្មណ៍ថាទទួលបានសវត្ថិភាពនៅក្នុងការរីកាបាទសូមជូនទៅខាងកញ្ញារចនាបាទ ចាសម្រាប់ការរីកាពីសំណាក់ប្រជាពលរដ្ឋដែលលោកជួបប្រទះបញ្ហាអំពើពុករលួយរងគ្រោះដោយសារតែអំពើពុករលួយដោយខ្ញុំបានលើកឡើងមុនចឹងថាសម្រាប់សារព័ត៌មានយើងអាចផ្ដល់ជូនឲ្យប្រជាពលរដ្ឋលោកនៅជំរើសមួយដែលយើងផ្ដល់ជូនឲ្យគាត់នឹងគឺ anonymous ឲ្យគាត់អាចរីកាដោយយើងមិនបង្ហាញអត្តសញ្ញាណរបស់គាត់ទេ យើងយោងគាត់ជាប្រភពហើយយើងនឹងស្វែងរកព័ត៌មានបន្ថែមហើយនឹងផ្ោះតាំងបន្ថែមទៀតជុំវិញរឿងហ្នឹងដើម្បីយើងយកមកបោកបញ្ចូលគ្នាហើយនឹងវិភាគមុននឹងផ្សព្វផ្សាយចេញទៅឲ្យអ្នកស្ដាប់ជាទម្រង់ព័ត៌មានហ្នឹងនេះគឺជាវិធីមួយខ្ញុំចង់លើកឡើងចូលរួមជាមួយបងពិសីដែរមុននឹងបងពិសីបានលើកឡើងនៅជំរឿសដល់គួរអាចារ្យបារម្ភហើយទំនើប វាបច្ចុប្បន្នភាពសម្រាប់សម័យឌីជីថលយើងគឺការបង្កើតអាប់លីកេសិនតាមទូរស័ព្ធឬមួយក៏វេបសាយណាមួយដែលមានសុវត្ថិភាពគ្រប់គ្រាន់ហើយអាចអនុញ្ញាតឲ្យប្រជាពលរដ្ឋលោកចូលរួមរីកាពីរឿងបុគ្គលួយហ្នឹងប៉ុន្តែបើសិនជាវេបសាយហ្នឹង application នឹងគ្រប់គ្រងដោយរដ្ឋាភិបាលតើយើងអាចជឿទុកចិត្តបានប៉ុណ្ណាថាប្រជាពលរដ្ឋសេចក្តីរីកាបស់គាត់ត្រូវបានយកទៅដោះស្រាយប្រកបដោយដំណាភាពហើយនឹងរក្សាសុវត្ថិភាពក៏ដូចជារក្សាការសម្ងាត់ជូនពួកគាត់ដែលជាអ្នករីកាណាព្រោះថាហ្នឹងគឺជាក្តីបារម្ភមួយរបស់អ្នកសារព័ត៌មាន យើងនឹងដែរដែលយើងធ្វើការក្នុងផ្នែកហ្នឹងធ្វើការមួយប្រជាពលរដ្ឋក្នុងការរីកាអំពីអំពើពុករលួយទីមួយទីពីរខ្ញុំគិតថាខាងអង្គការសង្គមស៊ីវិលក៏មានក្តីប្របារម្ភនឹងដូចគ្នាអំពីតម្លាភាពឬមួយក៏សុវត្ថិភាពនៃ application ឬមួយក៏កម្មវិធីណាមួយដែលបង្កើតឡើងដោយរដ្ឋាភិបាលព្រោះថារាល់ថ្ងៃនឹងយើងកុំភ្លេចថាមិនទាន់ទាំងមាន application ឬមួយក៏មិនទាន់ទាំងមាន website ឯត្រឹមត្រូវផងអ្នករីកាខ្លះត្រូវរងការគំរាមកំហែងណា យើងមិនដឹងថាស្ថាប័នណាឬមួយក៏អ្នកណាដែលគាត់លក់ព័ត៌មានឬអត្តសញ្ញាណរបស់អ្នករីកានឹងទៅទេប៉ុន្តែគាត់ថាមានការរីកាពីប្រជាពលរដ្ឋមកពេលខ្លះគាត់តាក់ទងមកវិទ្យុប្រាំងអន្តរជាតិដើម្បីរីកាពីរឿងពុករលួយប៉ុន្តែគាត់ concern មែនតែនបារម្ភមែនតែនខ្លាចមែនតែនហើយរអានៅក្នុងការរីកាពីរឿងពុករលួយហ្នឹងបាទអញ្ចឹង ចាហើយមួយទៀតឥឡូវលើកឡើងពីខាងរដ្ឋាភិបាលវិញរាល់ថ្ងៃហ្នឹងយើងមិនទាន់ទាំងមាន application អីផងយើងមានតែច្បាប់ដូចក្រមប្រំពាត់នៃអស់ហ្នឹងដែលគេប្រើសម្រាប់ចោតប្រកាន់ឬមួយក៏ចាប់អ្នកណាម្នាក់ដាក់ពន្ធនាគារដោយសាររឿងហេតុណាមួយដែលគាត់គិតថាវាប៉ះពាល់ដល់មុខមាត់រដ្ឋាភិបាលឬមួយក៏ ប៉ះពាល់ដល់ផលចំណេញរបស់គាត់គេអាចធ្វើបានរួចទៅហើយទៅគេអាចធ្វើនៅអីដែលគេចង់ធ្វើហើយចាំរស់សេចក្តីបុជួយតាមក្រោយអញ្ចឹងវាពិបាកមែនទែននៅក្នុងសង្គមយើងរាល់ថ្ងៃនេះអញ្ចឹងខ្ញុំប្រហែលជាចង់សួរបងពិសីត្រឡប់ទៅវិញថាតើបងទុកចិត្តប៉ុណ្ណាបើសិនជាមានអយន្តការបង្កើតកម្មវិធីទូរស័ព្ទឬមួយក៏ website នឹងដើម្បីឲ្យប្រជាពលរដ្ឋចូលរួមរីកាពីរឿងពលលួយនឹងមែនចា បាទសូមអញ្ជើញបងពិសីបាទបាទអរគុណច្រើនកញ្ញារចនាតាមពិតគាត់លើកនេះគឺជាចំណុចសំខាន់មែនតើហើយជាអ្វីដែលខ្ញុំចង់លើកតែពាក់ព័ន្ធទៅនឹងសុវត្ថិភាពនៃអ្នករីកាចំណុចនេះគឺជាចំណុចសំខាន់
trong nơi thà bạch chế bọn ní. Vậy đại ông ca đồng lạp hiệp bàn thuốc ca sạc xa cổ lòng máu nâng dương bàn rô khơi sàn nhà vị trí miền. Ông bí ca xí xâm lộp sốc bán chế bí xét ca bằng lùi bằng cắt sốc bán đâm bây bàn xe và kẻ hạ xe và tôi nâng miên ca thôi chọc. Bởi dương tâm từ nâng chân nằm bí bọn đập bấy, bí bọn đập bổng mối hay bí bọn đập hay thamay ní. Dương khơi thà nâng nâng chân nằm bí bọn đập bấy, dương xua bó rạp thà không phải lọc đập bí khai nâng ngày để dương xua có nâng thà. Ta phụ gọt miên xì xâm nấu, có gọt miên sốc bàn ghê ọt dương xua bó rạp thà, dương thơ tư tàng bởi tế thàm đó. Nước nông chân nằm bí bọn đập bấy dương rộng khuyên thà 2.7% này bí chế bỏ rọt đại gọt cháu xùm lùa dưới nóng gọt thà gọt bán sốc bán kì nông bỏ đập bí khai nâng và 2.7% đó chân nằm bí bọn đập bỏ mũi dương xu gọt tà đại nâng gọt thà dương bán rộng khuyên thà bí chế bỏ rọt đại dương xu 2.7% gọt cháu thà gọt sốc bán chân dương thòi chọc đó chân nằm bí bọn mập hay dương xu gọt tà đại nâng tiền dương khơi thà tu lệnh thật lẹ từ tiệt 3.7% này nè dương xu có thà gọt bàn sốc bắn không bỏ đập bì khai nâng chẳng lý bởi dương mơ từ lơ tình này nâng cứ miền này thà ca sốc bắn từ tù bàn xe ván miền ca thôi chọc chịp xế bố rọt đại gọt thọp sốc bắn hay gọt lấy gọt lên sốc bắn này thật lẹ bì 2.7% mà đó 3.7% chẳng từ mẹp Campuchia dương cơ thà này chia sở nhà với chủ miền môi hay sở nhà với chủ miền ní dương mình miền phó tăng ông Pi Paul bác Paul với chủ miền trẻ lẽ tiếp bằng tay dương ai dân thàn bàn khát thà ní cô chia ca cực không bằng bái dự bó rồi thà bị bà đã miền dân ca mà chủ nguồn tệ tông từ nâng cao bộ rung sắp sai hay nâng ca cắt bằng thoi xe ba thay xe ba ca thu ở miền tiệp nghỉ xuống nông ca tự tù xe ba nơi thân nạc lòng chia chỉ biết xét Atran của luật than hay cái xa mồm mồm nó cứ vô rạch lệch bằng lùi bằng ý chuyện làm chân tư chỉ biết xét ở cổ khăn này ca chùm rung bị bao kết mù luật than ca thua cổng này tùm rung bị mạch chất ca giả bị mạch chất ca và hay nâng ca bùng răng xe và khung hơi ca thua dụ tình ý cao bùng sắp sai rồi bỏng kịp chăng bởi bùng lùi chuyện làm vấn tay nơi phê đại dân su quát จิตสนูเซนติดยิงสู้ทาจ่อหรือปูเนี่ยมิ้งหรือก็ปอหรือก็บองได้ยิงสู้นั่งเถอะจับใหญ่อยู่ดับบนใบเตือนนะก็ดับดาวหายตาอะไรยิงดังทามันตรัยได้ยิงโศกดับปีไข่นั่งยิงโศกไปก็ไปหายเจ็บนั่งทากอดตีหรือก็ยิงเถอะบานเกี่ยวกับข้าวไม่บองเนี่ยจ่อกอดมีนดีกาอ่อนมีนดีกาปัญหานั่งเตือนอย่าท้ออ่อน ยังคืนทาจุ่มนูนเนี่ยแต่ชลอยทากดบานดีการกู้ตู้เหมือนแต่คือเมียนแต่ปีจุดพรามพิโรยที่ได้บานดีการยังสังทันยีทามารวยเนี่ยนั่นคือเมียนแต่ปีเนี่ยดีได้บานดีการเตยหยาโทตู้ไปจะกดชลอยทากดบานบองรวยแมนจังงั้นนะบานจังไกลนี้เมียนในทาคือชอบเป็นจังของปีกาเพคลาดตีมุ้ยยังไอ สันทานทาพายกอดดังยุนการนั้นโดยชมจมีบจูนทางเลยยังยุนการมีจารันแต่กอดดังอัดตากาบสับสายบ่ยังดุลมเลยอัดตีมวยตีปีในขนมกรอบคันฉบับบ่ยังฉบับช่างเปื่อปุกลุยยังมีนจำนวนมวยได้จีการโปรยบารมีบาซาเทนาจุนจิมเซกาโจรูมอกก้อนในขนมการิการต่างๆดอกในขนมฉบับประช่างเปื่อปุกลุยจำนวนมวยนกกีใจทาเจียบรอมมีนสติกามีนสันดาเปียบดัง ให้ปลอดปลอนมิ้นเซมเซงก็ปัตย์ใต้บาร์เซนจิการิการนั่งอ่ะเพื่อเอาเพื่อเอาน้อมตัวโรคการซึมเกตมวยดาวไปยาวหรือก็คบบันไดตะกะหอนนะเนี่ยริการกะหอนนั่งคือเนี่ยนั่งมีตัวตัววิ่งบ่าให้การดักตัวตอนการผ่าไปไหนนั่งเรียงทุนได้นั่งตีมวยตีปีมีในตาขนมกรอบคันจะบ้ากับบานใจด้วยขี้ ถ้าเนี่ยซีให้เนี่ยโซนั่นคือมีตัวดิคเนียฉันบาร์เซนจีโปรดกอดอุตหะท่ากอดเติร์กบ้านเก๋บังคับไม่กอดแมนสมาชิตเลยกอดดูดดั่งเตอร์ไอกระซ่ากอดนั่งมาติดอตอนบานไอพ่อกอดเติร์กเรียบกาติดกล่าวอุตหะท่าลิขิตลิขิตเรียบกานั่นลิขิตสมจะบาปัญญาเรียบกานั่นฉันกอดทำไมกอด
cọt chạm sẵn được cọt tội vú được cái chẳng mạch chẳng cọt thở thắng bờ bờ kia ở lâu chờ lòng ấy sao từ bốc cọt thở bọc hòm chặt đó nè chẳng nên bọc hòm đòi bị chảo bằng lùi chân tứ hay bọc cọt đăng tha e à nắng bọc nhom ri ca tứ nhom nó à chụp đá bọc nhom bằng lùi kia chẳng bồ đó đọt ở châu ru bì chẳng hay ban chỉ dương tha cô ca có thể giúp và xin chỉ á chứ thưa ca thưa vì sao tận cắm chấm nói thêm gì đại riêng riêng đoàn ca châu ru được bọc bồ đọt nè chìm xe tìm mũi cứ ca si sâu nẹt si nẹt sâu miền tổ được ní dương ai khai sầm ru nó không có khó khăn cô ca ông đã chuyện nào mới đại tụi tôi nhập bán tìm mũi tìm pí chấm run ca ri cá to thì dương kết tha ca bắt đầu bỏ miến chi tu tứ chi bắt đầu cái đầy hai bên nè sa bòn miến có đại miền vị trí chi vẽ nó không ca bị nứt từ lừa bập hộp á từ lừa phọt tang xem xét môn quan thừa ca chụp xài và đáp bồ đát áp đăng đề thì mùi tí bí bồ đát quát trẻ nhóm bàn và xa rai khá quát tha quát tam bất rương rương này quát trong và tranh bỏ miền đây cá nên rương quát tiệt rương bỏ ủ tờ ho ta xa lạ quát đăng tha xa lạ nó có lùi kênh bỏ bánh lôi xa lạ chẳng mẹn rương quát đây rương giáo xa thiên nát nó không khung quát quát miền phá tàng thì quát miền chê miền chốt sật ao ấy chạy đào hay đào về hỏi quát tha bởi nhóm miền đập bản năng ấy nhóm miền đập bản năng chẳng sẽ tại nhà thốt sư một kê tế làm bấy trịnh rư rô bật hàm bởi đọc bê dương phép quát tha bởi rì ca tứ ai nô mấy kê sư một kê đọc giáo anh miền tố á chẳng quát tha ấy chẳng nhóm mặt khó thế vừa năng mềm hưởng nhóm năng hưởng sở lá hay nhóm miền đập bản năng nhóm miền phá tàng đập bản năng chỉ đầm rõ ý tế chân sẽ tại nhà thôi một con trăng mưa cả này nâng chơi đấy còn sườn cây luôn ấy nâng chơi cái tập cây bò nhà thôi tại sườn cây ấy đặc biệt còn khơi chân tới còn thâu đôi mọc á hay còn khai phóng còn ở đi cà tại một đoạn bà nít chiêu bờ sạn đại dương khơi nâng nông cô cà có thể dứt hay nâng phịp hay khai hay mũi tiến nâng cứ đôi cả nhà là chân là lực lớn cứ cái hai tháp phịp hay khai lấy ca song sắt bà ca song sắt nâng cứ bỏ mà ủ tờ ho tha bà sân chia quạt đi cà tới hay tạo sinh nhà ăn con mình tờ bàn kể cả phía nữa miền ca lùi chạy bọn miền tha lục ni lục nu lục sậy ni lục sậy nu nẹp bắt đằng ấy chỉ đá ấm chẳng nẹp nẹp đặt thời kia bắt đằng nó có ai việc bỏ màu bình và hay nó chia bàn hà đại dương chụp bắt hay không này nít trong cực tha ăn uống sang sùng khăn muối hay là đại là thời bị ba bàn đào mà chìm hiện tại hỏi thì chúng ta chìm miến đại dương chụp rồi chết ở miền ca là mặt chìm mập pi ca ca pi này thì ca chìm mập sử dụng pi ca ca pi sạ sấy chôn đồ cứu hay nâng nẹt chùm điện của chúng ta dừng thời ca thừa tệ điện ê tệ ấy chỉ đá vì sao thời ca nẹt chùm điện hay nẹt chùm điện của thời ca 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 vì đấy bộ quật thừa điện ê tệ rồi tạo sinh nhan nẹt đặc biệt vốn quật ai bị chôm đại chẳng chúng tôi nhà miền cho bạp nước hay cho bạp nước dừng sự bài chất toàn tha dừng bàn à nó mà dừng bàn cùng riêng rồi hỏi và chẳng cứ chúng tôi nhà miền ca bình đất hay à nó mà bài của thời bàn bạn bạn học con lộc vì sai bạn khởi tác của bạn mình tên bạn chương đã sang tập về lấy dương kia một đó thì mình chọc đá hay sông đó là cái chun từ đó pon pon để chơi luôn mình mới đồng chương sông chơi pon miền chia sầm núi ai lực làng bạn chương sông đó là cái từ khang pon lầm hay muốn bạn sông chơi pon bạn sông tầm sầm núi thế này bạn bạn là xem ốc cuốn bóng bạn là chấm pua sầm nuôi nhóm trong miền sầm bốn môi cho xua tờ nhập pu bị sấy nhóm trong chỉ một xua là pu thà ta ở vây tới chỉ ở pu của lôi mình chấm pu hao gì ta vì ban đo là phò bắt phò là vây khác đo sầm cốm hao ta dân dân vật hi sắc nát bắt đầm bây tụt sắt nơi ca ca lên đây ở pu của lôi mình chấm pu này bạn xem ốc cuốn bạn ốc cuốn bóng đầm hay bạn chân xong nghĩa màu cả ôn dư duyên bên mình đoàn mà xong chế ôn sẽ dư duyên bạn ta nhóm còn những người mới đấy tập căn việc mình đầu tư bị sấy cho tôi thấy ta dương ai như ở ưu thoa tha dương bạn đang tha bọc quần mà nhé qua tập tập âm bơ phục ở lùi bàn tay dương bạn đi cai chuyên tập căn bọn thay vì ba riêng môi co mà nãy đây chị nhận anh bắt về ta dương nàng ai khai chị chân ta dương nàng ai trơ minh tôi bị bắt hai ruộng cùng đặt đai rồi tết rồi sân bờ dương mình mang đi ca
អំពីបញ្ហានឹងជូនទៅដល់រដ្ឋាភិបាលអញ្ចឹងបងប្អូនចាអរគុណច្រើនបាទបាទអរគុណណាបងប្អូនស្រីបាទអញ្ចឹងឃើញថាសំណួរពីសំណួរគឺជូនទៅខាងលោកពូពេជ្រពិសីអញ្ចឹងឲ្យសូមទីមួយគឺគាត់សួរពាក់ព័ន្ធទៅនឹងអំពើពុករលួយមិនចំពោះហើយក៏ដូចជាការលុបបំបាត់ក៏ដូចជាផលប៉ះពាល់ផ្សេងៗអញ្ចឹងសូមជូនទៅលោកពេជ្រពិសីឆ្លើយសរុបតែម្ដងបាទសូមខ្លីបាទបាទបាទអរគុណចំពោះបងប្អូនទាំងពីរដែលបានសួរសំណួរសំខាន់ហើយតាមពិតប្រភេទឬក៏ទម្រង់នៃអំពើពុករលួយមិនចំពោះហ្នឹងគឺមានផលប៉ះពាល់ធំធេងដល់សង្គមជាតិរបស់យើងសឹងតែគ្រប់វិស័យអំពើពុករលួយមិនចំពោះដែលយើងមិនសូវមើលឃើញឧទាហរណ៍ខ្ញុំបានលើកជូនពីដើមហ្នឹងគឺnepotism ខ្សែស្រឡាយបាក់ពួននិយមយើងមិនសូវចាប់អារម្មណ៍ទេទំនាស់ផលប្រយោជន៍បាទមានន័យថាអ្នកដែលជាអ្នកសម្រេចអ្នកដែលជាអ្នកសម្រេចទៅលើកិច្ចការសាធារណៈហ្នឹងក៏មានប្រយោជន៍នៅក្នុងក្រុមហ៊ុនណាមួយដែរក៏មានប្រយោជន៍នៅក្នុងគម្រោងណាមួយដែរអញ្ចឹងធ្វើឲ្យការសម្រេចរបស់គាត់ហ្នឹងលំអៀងហើយកន្លែងហ្នឹងប៉ះពាល់លុយធំធំមកតកតងជាពិសេសយើងឃើញនៅក្នុងជាទូទៅយើងឃើញនៅក្នុងក្របខ័ណ្ឌនៃការធ្វើលັດតកម្មបាទការដេញថ្លៃធំធំជាដើមទី1ទី2អំពើពុកលុយមិនចំពោះនឹងដែរគឺអំពើពុកលុយអនុបាយធំធំហ្នឹងជា patronage network ជាបណ្ដាញខ្សែស្រឡាយបព្វពុនិយមដែលចាក់ស្រេះហើយជាការធ្វើការបតិកលាគ្នាដើម្បីកេងយកប្រយោជន៍សាធារណៈហ្នឹងហើយកិច្ចការនេះគឺប៉ះពាល់ធំធេងណាស់យើងឧទាហរណ៍ថាបញ្ហានេះគឺអាចឈានទៅដល់ការឧទាហរណ៍ថានៅក្នុងប្រទេសមួយចំនួនគឺឈានទៅដល់ការកេងប្រវ័ញ្ចខុបខិតគ្នាលួចលុយរាប់រយរាប់ពាន់លានដុល្លារនោះបាទហើយលុយហ្នឹងឧទាហរណ៍ខ្ញុំលើកឧទាហរណ៍សាមញ្ញមួយលុយនឹងគ្រប់មក1000លានដុល្លារនឹងតាមពិតយើងត្រូវប្រើសម្រាប់ធ្វើហេដ្ឋារចនាសម្ព័ន្ធការជំរុញការអប់រំអបិសាការសម្រួលវិស័យសុខាភិបាលបើបើសិនជាលុយនឹងត្រូវបានគេលួចមានន័យថាប្រជាប្រដ្ឋនឹងបាត់ឱកាសក្នុងការទទួលបានផ្លូវល្អស្ពានល្អហើយឬក៏អាចមានរទេះភ្លើងល្បឿនលឿននៃជាដើមហើយបើសិនជាប៉ះពាល់វិស័យអប់រំមានន័យថាកុមារាកុមារីបងប្អូនយើងបាត់ឱកាសក្នុងការទទួលការទទួលបានអប់រំប្រកបដោយប្រសិទ្ធភាពប្រកបដោយភាពជឿនលឿនទាន់សម័យឆ្នាំទសវត្សឆ្នាំ21ជាដើមតិចណូឡូជីជាដើមបើសិនជាតកតងវិស័យសុខាភិបាលគឺប្រជាប្រដ្ឋបាត់ឱកាសហើយមិនមានការទទួលបានសេវាសុខាភិបាលដែលល្អជាដើមបាទហ្នឹងគឺប៉ះពាល់អញ្ចឹងហើយបើយើងនិយាយអំពីនៃសេដ្ឋកិច្ចវិញអឺពពុលុយនៅតែធនាគារពិភពលោក IMF ADB គាត់នៅរកឃើញថាអពុលុយជាឧបសគ្គចម្បងមួយរារាំងដល់ការវិនិយោគដល់ការប្រតិបត្តិការជីវកម្មស្អាតស្អំអញ្ចឹងប៉ះពាល់សេដ្ឋកិច្ចប៉ះពាល់លំហូរវិនិយោគប៉ះពាល់ការប្រមូលពន្ធចូលថវិកាជាតិអីជាដើមបាទអញ្ចឹងគឺអពុលុយនេះគឺបាត់បង់ថវិកាជូនជាតិអញ្ចឹងការប្រយុទ្ធប្រឆាំងអពុលុយមានតែចំណេញជាតិទេអត់មានខាតដល់ជាតិទេចឹងហើយបានជាយើងចូលរួមយើងលើកកម្ពស់ហើយយើងជំរុញឲ្យមានការកាត់បន្ថយពើពលុយកាន់តែច្រើនកាន់តែអាចធ្វើទៅបានដើម្បីដោះស្រាយបញ្ហាទាំងនោះធ្វើຫມិច្ហ្នឹងគឺមិនស្រួលឆ្លោយទេព្រោះពើពលុយកើតឡើងដោយការប្រស្រ័យបតិកលាគ្នារវាងវិស័យផ្សេងផ្សេងទៀតយើងសួរថាតើមកពីនិតិរដ្ឋមកពីអភិបាលកិច្ចខ្សោយបាននាំឲ្យមានអំពើពុកលួយឬក៏អំពើពុកលួយនឹងជាមូលហេតុចម្បងដែលធ្វើឲ្យអភិបាលកិច្ចខ្សោយហើយធ្វើឲ្យនីតិរដ្ឋខ្សោយហើយពងមន់ឬក៏មេមន់នឹងឯងខ្ញុំគិតថាការប្រយុទ្ធឆាំងអំពើពុកលួយត្រូវការឆន្ទៈដំបូងជាងគេគឺឆន្ទៈនយោបាយខ្ពស់មែនតើពីថ្នាក់ដឹកនាំទី2គឺការលុបបានអំពើពុកលួយយើងអាចនិយាយបានថាគេហៅ bottom up ឬក៏ top up approachជាទូទៅការប្រយុទ្ធប្រឆាំងអំពើពុករលួយតើយើងធ្វើពីលើមកមុនមានន័យថាយើងមិនគួរមានការលើកលែងចំពោះអ្នកប៉ិនអំពើពុករលួយធំធំឬក៏អ្នកដែលមានខ្សែស្រឡាយណាមានអំណាចទេព្រោះបើយើងទៅលុបបាត់អំពើពុករលួយតូចតូចនៅថ្នាក់ឃុំថ្នាក់អីធ្វើបានល្អក៏ប៉ុន្តែបើយើងអត់ធ្វើពីលើទេគឺមិនអាចទៅរួចទេព្រោះការប៉ិនអំពើពុករលួយជាប្រព័ន្ធធំធំគឺប៉ះពាល់ប្រយោជន៍សាធារណៈធំលោកយើងធ្វើឲ្យមានការលើកលែងទៅលើវិស័យកោមអត់ធ្វើតាមសង្ខេបក៏អត់ចូលតែម្ដងបាទទៅទៀតបាទហ្នឹងជាបញ្ហាហ្នឹងហើយសំណួររបស់បងប្អូនស្រីអាចជួយរំលឹកខ្ញុំបន្តិចអំពីសំណួរបងប្អូនស្រីហ្នឹងបាទបងប្អូនស្រីបានលើកឡើងថាតើការមិនចូលរួមរីកាអំពីអំពើពុករលួយនេះអាចចាត់ចូលជាបទល្មើសសមកម្រិតដែរឬទេបាទ
Dương mình châu rùm rì cá, mình mang chỉ bọt là mở tì. Bạn thấy bởi dương châu rùm, bật bật bơ lùi nâng, rồi có châu rùm bật bật ca kênh mình lòng xem xế nâng dương miên tục đại, và bà xin chỉ kê dương kê tớ ná. Bạn thấy bởi còn là dương đăng bò miến hay dương ở rì cá, mình mang chỉ bọt là mở tì. Bạn bạn ở con lộp bì xây bạn. Chân xông nghị mọc ở cái nhà đây chân này. Cái nhà đây chân này xâm rạp thiên bọt nửa tháng ngày ni thả ta cái nhà miên chỉ xa rồi có đôi chân miên chỉ ở với clay xâm rạp ở bởi thiên bọt này chạy chú nó phải mình sẽ đáp bạn. Chà, ở con rất thân đã xa tập về về lý dương kịa mình tên hỏi xa clay rồi bỏ nhóm chung tất cả lúc nè đáp. Nhưng khi nhóm xông lực tức chất ai bởi chìa bỏ rõ đại lúc chú bật tiết bánh hàm bởi bộ lùi nâng hay nâng chỉ bởi xếp nạc đà rộng cực tỏa đòi xàm bởi bộ lùi lúc à chô rùm đi cá tam vị thiệp xìm xếng tam rộp biệp xìm xếng đà bông bì xây bàn lực làng hơi hay xâm rập nhóm chỉ nạc xa bộ đồ miến nạc xa bộ đồ miến tay ta xa cung chung bố sức đại đi ca bì xâm nạc bởi chìa bỏ rõ chung vinh bánh hàm bởi bộ lùi hay ở với đà nâng khiêm xông tam mà giang tế cư lúc mở trống rì ca mở dưỡng hay nâng chọp chì mùi phát tán đại dương át dốc từ sào chiều bằng tỏ bán dựng kết hơi vô một vừa chia rương đạm bấy ở sắp sai chun từ đào ở lục đất đập xa thế nạ chun tam rồi dạ rồi lục ạc ra bảo phụ chụp răng ăn rạ chết chá ọc quân bạn ọc quân cái nhà đại nhà khuyên đã xa bất dù mình ạ tâm này đừng mình khlâm xa mình tên bà nhìn chẳng xong nghĩa mà lục bì xây vầy mình đoán thật ta chứ trong cái lục mình xa với clay xin đạp bảo thiên đã bọt dù nửa thay bà xong chênh bà chăm sóc bệnh thái từ lừa vậy tại cái nhà là chân là lượng mạnh năng cư bò rót bảo sân chỉ ăn miên bò đồ miên miên nằm rồi xem xét cua tập chun một nẹt sa bò đồ miên làm về cọt chui của nẹt sa bò đồ miên cọt miên vị trí chỉ vẽ môi tiết cứ cọt bình nứt mơ từ lừa bập hụp cọt ai bình nứt càng nét bình nứt càng nóng cọt ai mơ thả táo pho tang đã đạm màu đừng ai ta bàn ở đây chợ đào bảo sân thì dương mình miên cái hai phép sưu chất á, cả chất dương ở sơ hiên đi ca tới hàng nhà thô chùm điên tế dương ai đi ca bọn nẹ xa bọn mít là bây gọt chùi bật hàm hay dương đắng ấy nâng nông cổ khăn nẹ xa bọn mít thì mới gọi miên sịt tì bí gọi miên chì chì với ai tì bấy cứ dương khứ nâng nông cho nà sẽ có cứ nẹ xa bọn mít nâng ai chì phân nê chùm một xe mẹp xung cúm á ai gọt ai chùi đi ca tù lùm tù lì bật hàm tiết tẹ tông tình bánh hà mình bọc ở đây xem xe nâng bạc chân xong rồi bố rót châu rùm đoàn bọn miên chung nạ xa bọn miên cái đây rồi có bà ách đoàn bọn miên chung tư hoàn cập hiệp trang vừa bổng lùi tay mà đoàn đoàn bè gọt bình đất mưa bánh hà này bạc bạn ạ con lộp bì xây bạn chân chân khơi anh thà ca châu rùm bì bố rót nó không ca rì ca hay tàm bình dẫn nạ xa bọn miên cái đời chơi ca đi ca bắt to từ khang mình ti rồi có khang vì sai khang cả tổ hợp tác bảo đảm bán cứ miên sợ tầm khang mình tên bạn chương trình sang tập bên này dương khởi tham miên xâm lún là tam tập Facebook phòng đang có đôi chỉ dương ở toàn bàn với cái chơi to bàn tay khởi tham xâm lún nó cứ hạ bên đôi chỉ việc mình dương bàn chơi bàn chỉ chơi hay có xong ở con đò bay mà bàn chơi rùm sập nâng chơi rùm với cái comment xuống không tập Facebook bấm chụp được tiếp được cam chỉ phòng đang bạn chương là bên ấy dương là sao về clay mình tên hay khi mà có xôm thôi cả thằng nào con đò việc mình từng pi rub để bán trong này về đây đồng minh đồng lại chưa rub được không cam tin được thằng này hay có xôm ở con đò ôn ôn là chỉ đi sắt chưa rub lực chỉ sử dụng tôi được không cam tiếp sai tôi được không lại bạn hay được thằng này cam thì dương cứ bán thôi cả chỉ chơi bị xa để nó lơ bớt thì nó bóp cái đi cái ông pi ông bơ bơ lùi bạn hay cam thì dương bán chuyên về đầu tiên mình chọn lại trong bạn nâng hạ cả đấy rub tiền lộ việc mình và xong anh nhặt với cả chun po lộ với sợi chụp tiền tài sẽ lấy sọc cọc còn bù sao bạn ở bên nick trong bạn nên hạ cái xong ở cuốn xong cọc đi bạn cam vị thị hốc sắp điện tì pi sợi phết xa po đầm miến nâng chạm sai làng vĩnh tam để dạng vật trụ sweet fm cao sập bảy chốt mà phải pram megahertz nơi khát cầm pon nâng vật trụ sweet fm rồi bảy chốt pram megahertz nơi khát bần tì miền cháy về liếc mong pram rồi hốt đón mong pram mũi lừng nghị rứa lục nẻ ai cho snap tam để dạng kế hạ tầm po rồi bao mình chạm mình đồ sứt mình đồ campuchia ccho cambodia dot org slash khmer slash radio rứa youtube .com/cchocambodia Zoom Orkun Vì đã mệt rầy